فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa rasulina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi ilah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Hadha syarh syekhina al-allama ma'ali syekh Dr. Shalih bin Fauzan ibn Abdullah al-Fauzan jazahullahu khairal jazaa wa baraka fi ilmihi wa amalihi. Ya rabbul ardi sama was samaa'i ala kitab Umdatul Fiqh li Syekh al-Imam al-Muwaffaq ya Muwaffiquddin Abdullah ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Qudamah al-Maqdisi al-Hambali rahimahullah ta'ala rahimahullah rahmatan wasi'an alladhi yantahi nasabu ila al-Khalifah ar-Rashid Amirul Mu'minin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Imam Ibn Qudamah ini ya mempunyai kitab Umdatul Fiqh. Umdatul Fiqh ini adalah merupakan ringkasan mukhtasar daripada mazhab Imam Ahmad. Mazhab Imam Ahmad Hambali. Dan kitab beliau yang besar adalah Al-Mughni. Mughni itu 15 jilid. Ada maktabah Ustaz ya. Itu fikih ala mazhab Imam Ahmad, fikih sunnah. Fikih sunnah ala mazhab Imam Ahmad. 15 jilid. Nanti beliau jelaskan di sini kepada kita. Yang baik. Dan Imam Ibn Qudamah al-Maqdisi ini adalah keturunan daripada Umar bin Khattab. Cicit daripada Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, nasabnya sampai kepada Umar. Subhanallah. Ya. Wa qad kana Syekh Muwaffaquddin Ibn Qudamah ahadul abtal mujahidin. Beliau juga adalah seorang mujahidin. Seorang mujahid. Berperang di jalan Allah Azza wa Jalla. Jadi ilmu al-qalam was saif. Beliau perang baik dengan pena, baik dengan pedang. Di dalam ribat. Di dalam ribat. Penjagaan pemberantasan kaum muslimin itu beliau buka majelis. Buka majelis beliau. Ribat. Menjaga perbatasan kaum muslimin dari musuh. Beliau buka majelis. Alim besar beliau subhanallah. Ulama besar di kalangan mazhab Imam Ahmad. Dan beliau muhaddits. Lihat. Nanti ada sejarah juga. Beliau adalah salah seorang pahlawan mujahidin. Bersama pimpinan perang pada masa itu, pemerang Salibiyin itu Salahuddin al-Ayyubi. Jadi Salahuddin liqamai Salibiyin, wajah Salibiyin, wa tathhir ardil muqaddasah minhum, dan membersihkan tanah Allah yang bersih itu Palestina daripada Salibiyin. Wa tufiya yaumul Idul Fitr. Beliau meninggal di hari Idul Fitri di tahun 620 Hijriah. Farahiballahu ta'ala wa ghafara lahu wa nafa'ana bi'ilmi wa rahmatihi wa jama'ana ma'ahu fil firdaus al-a'la. Allahumma amin. Kitab Umdatul Fiqh li Ibn Qudamah. Kitab Umdatul Fiqh ini yang dikarang oleh Imam Ibn Qudamah. Ya. Berkata Syekhuna al-Allamah Abdullah Basam. Berkata Syekh Abdullah Basam. Abdullah Basam adalah salah seorang murid daripada Imam Ibn Sa'di. Kawan seperguruan dengan Imam Ibn Utsaimin. Abdullah Basam. Yang mana kitab Taisir al-Alam. Taisir al-Alam fi Umdatul Ahkam. Beliau mengatakan, "Hadzal mukhtasar alladhi yu'addu Umdatul Talibin." Mukhtasar yang dikarang oleh Imam Ibn Qudamah ini dimasukkan sebagai umdah. Pegangan bagi para penuntut ilmu, haitsu hawa muhimmatil masail. Sekira-kira di dalamnya banyak dikumpulkan perkara-perkara yang sangat penting. Allati la ghina li muslimin an ma'rifatiha, yang tidak ada sebenarnya ya kecukupan, artinya pada saat tidak butuh, bahwa seorang muslim sangat butuh kepada
ilmu dan mengilmui kitab Umdatul Ahkam ini. Wa qad awwala muallifuha ala arjahil aqwal dalilan, dan beliau ya memberikan kesimpulan dan pendapat-pendapat dan pendapat yang paling rajih, yang paling sahih di dalam pendapat tersebut, dalam perselisihan tersebut, diiring dengan dalil-dalilnya. Faqad banaha alal masyhur min madhhabil Imam Ahmad, dibangun di atas mazhab yang masyhur daripada mazhab Imam Ahmad. Wa qad dzakara min ghairi masyhur idza kana ashah dalil. Beliau sebutkan juga daripada mazhab yang tidak masyhur kata beliau, walaupun yang penting dalilnya sahih, walaupun bukan daripada mazhab. Artinya tarjihnya, kalau itu mazhabnya sahih daripada mazhab Imam Ahmad itu lebih sahih, beliau tarjih. Kalau tidak, beliau tarjih dengan walaupun mazhab yang berbeda tapi yang penting dalil. Wa katsiran ma yadhkurul ahadits as-sihah. Dan beliau banyak menyebutkan hadis-hadis yang sahih. Litakuna umdatan lil qari wa dhakhiratan lil hafidh. Kemudian wali'idhami fa'idatin hadzal mukhtasar an-nafis uniya bihi jullatul ulama faqaddamuh. Karena faedah yang sangat besar di dalam mukhtasar ini, maka beliau ya faedah yang sangat berharga, sungguh telah penuh perhatian besar sebagai ulama besar menkhidmat mensyarahkan kitab ini. Ya. Qala Ibnu Badran rahimallahu ta'ala wasafa fi wasfi matan al-umdah. Ibnu Badran mengatakan di dalam memberikan kepada kita tentang matan al-umdah ini, beliau katakan kitabun mukhtasar fil fiqh. Ini kitab mukhtasar di dalam fikih. Ya, jariyun fihi ala qaulin wahidin, atau jara fihi ala qaulin wahidin mimma ikhtarahu. Dan berlaku di atas perkataan satu pendapat dari apa-apa yang beliau pilih. Wa sahlul ibarah, ibaratnya sangat mudah. Yasluhu lil mubtadiin, dan kitab ini sangat pantas diajarkan bagi pemula-pemula. Itu yang diajarkan di kelas mutawasid ini kan. Jadi mutawasid ini kan umdah kan, mutawasid umdah. Rahmatullah. Wa tariqatu annahu yasdur bab bi haditsin min as-sahah. Cara beliau adalah beliau menampilkan bab taharah misalnya. Bab taharah jadi tampilkan hadis yang sahih. Itu cara ulama salaf ini sebab. Ya. Thumma yadhkuru min al-furu' ma idza daqqat an-nazar. Kemudian beliau sebutkan furu', cabang-cabangnya apabila perlu kepada penelaahan yang tajam. Wajadtuha mustanbitah ya min dzalikal hadits, dan itu saya dapatkan adalah istinbat daripada hadis tersebut. Fa yartaqi wa tartaqi himmatu matali'ihi ila talabil hadits. Sehingga ketika orang membaca topik dan judul itu, dan setelah disebutkan hadisnya, hadis sahih, sehingga timbul himmah, keinginan yang kuat bagi para penuntut ilmu dan orang yang membacanya ingin mencari menelaah hadis itu dari mana dia dan sebagainya. Tsumma yartaqi ila martabatil istinbat wal ijtihad fil ahkam. Kemudian setelah itu meningkat mengambil martabat kedudukan mengambil istinbat, konklusi, kesimpulan dan ijtihad daripada hukum yang terkandung daripada hadis-hadis tersebut. Bicara beliau. Wal Imam Ibnu Qudamah yusarrihu bi nafsihi ala iktisari ala qaulin wahid fil masail allati ya'riduha. Dan Imam Ibnu Qudamah dia pribadi mengatakan secara gamblang, beliau ringkaskan pendapat ini menurut pendapat yang sahih, satu pendapat dalam masalah-masalah yang beliau paparkan. Yang beliau sodorkan masalah itu, kemudian beliau simpulkan. Yang rajih begini, yang sahih begini. Dibuat metode tariqatul muhadditsin. Metode para ahli hadis di dalam menyampaikan istinbat hukum. Tidak dikasih ngambang orang oleh dia. Orang tidak disuruh memilih begitu saja, tidak. Tapi disuruh orang memilih yang hak. Oh begini, ini yang sahih, itu amalkan.
Enggak dikasih perkataan ikhtilaf ke 5, 6 perkataan atau pendapat atau 3 dan sebagainya, kemudian suruh milih sendiri, enggak. Itu bukan tarikatul muhaditsin ini, itu tarikatul fuqaha. Fuqaha ala madzhab. Madzhabiyah. Ya, kalau ulama ahli hadis enggak jelaskan oleh dia ini hadis, ini pendapat 3 pendapat atau pandangan dilihat oleh dia dengan dalil yang rajih ini. Ini amalkan. Tarikatul muhaditsin. Kemudian ala atibari annahu yadhkuru mu'tamad minal madhab. Ya, dengan penilaian bahwasanya dia menyebutkan pendapat yang mu'tamad, pendapat yang lebih rajih di kalangan mazhab tersebut, mazhab Imam Ahmad. Mu'tamadan 'ala al-ahadits shahihah dan dia bertanggihan atau bertumpuan atau berpegang kepada hadis-hadis yang sahih biqauli rahimahullah taala, dan perkataan beliau waqtasartu fi 'ala qaulin wahid. Saya ringkaskan data satu pendapat dan pandangan liyakuna umdatan liqari'i, supaya pendapat dan pandangan ini menjadi umdah. Umdah itu bahasa kita apa yang bagusnya? Tiang. Pegangan. Pokok, tiang atau pegangan bagi orang yang pembacanya. Fala yaltabis shawab alaihi bil ikhtilafil wujuh wa riwayat. Sehingga tidak nampak, ya, tidak nampak bagi dia, tidak suatu samar bagi dia, yaltabis shawab artinya tidak samar bagi dia. Ya. Ya, tidak samar bagi dia tentang mana yang sahih, mana yang tidak sahih. Rasulullah. Sehingga tidak samar baginya yang benar mana. Karena melihat perselisihan daripada sisi pandangan dan riwayat, min ghairi adzkara khilafan. Beliau tidak menyebutkan perselisihan tersebut. Faja'al kitab murattaban ala tarakati sadatil Hanabilah. Mubtada'an bi kitabil miyah. Dan mulailah beliau menyusun kitab ini secara susunan dengan metode yang telah didahului oleh petinggi-petinggi mazhab Imam Ahmad. Dimulai dengan kitabul miyah. Miyah itu air, ma'ud, jamaknya miyahud. Ya. Muhtataman bi kitabis syahadat, ditutup dengan kitab syahadat. Ila anqal, sampai beliau mengatakan wa auda'tul ahadits as-sahihah. Saya tampilkan, saya turunkan hadis-hadis yang sahih bitarkiha biha. Ya, tabarrukan biha, supaya dalam mengambil berkah dengannya. Mengambil hadis-hadis berkah pada hadis yang sahih tersebut, wa i'timadan 'alaiha, dan berpegang di atasnya. Wa ja'altuha minas shihah, dan saya jadikan dia daripada hadis-hadis yang sahih, la astaghni an nisbati ilaiha, supaya saya artinya merasa cukup untuk menisbahkan kepada hadis-hadis tersebut. Walibatani umatil fiqh syuruh muta'addidah, dan matan daripada Abdul Fiqh ini banyak syarah di kalangan para ulama. Ulama banyak mensyarahkannya. Ya, di antara Syekh Shalih Fauzan, syarah ini yang kita baca sekarang insyaallah taala, Umdatul Fiqh. Kemudian Syekh Shalih Fauzan mensyarahkannya di Masjid Amir Mut'ab bin Abdul Aziz bin Riyadh fi yaumil Itsnin muwafaq 29 min syahrillah al-Muharram li ami 34 wa 400 di tahun 1434. Ya, Hijrah Nabawiyah, dan berakhir di tanggal 20 bulan Jumadil Ula di tahun 1437. 3 tahun belum syarahkan. Belum syarahkan berapa? 3 tahun. Ilman bi anna hadzal kitab Syarh Umdatul Fiqh bi syarh Syekhina Walidina Allama Syekh Shalih Fauzan innama masyru'un wa faqani min amwalin, ya, waqafi ya, waqafi min amwalin wa waqafiyah wari'ahu al-a'id min bai'ihi wa kullu ma badala fihi wa qartama idadu hadzal kitab fakul fuqara. Muqaddimatus syarih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Al-Imam Muwaffaquddin Abdullah bin Ahmad
ابن قدامة المقدسي نسبة إلى البلد التي نشأ فيها وعاش فيها وهي بيت المقدس فلسطين. هذا الإمام تبحر في العلم وهو من جملة مقادسة الذين تبحروا في العلم في الفقه والحديث وهم على المذهب الحنبلي. فهذا الإمام هو شيخ المذهب في وقته، يرجع إليه في هذا تتلمذ عليه الكثير من العلماء، وألف الكتب الكثيرة في الفقه، فألف هذه عمدة الفقه وعمدة لأنها يعتمد عليها في فقه مذهب الإمام أحمد رحمه الله. وقد ألفها للمبتدئين في طلب العلم، ثم ألف المقنع وهو أوسع للمتوسطين. مقنع وقد ألفها للمبتدئين في طلب العلم ثم ألف للمتوسطين. nama kitabnya Al-Muqanni. وقد ألف المبتدئين في طلب العلم ثم ألف المقنع. المقنع ثم ألف المقنع وهو أوسع للمتوسطين. ثم ألف المقنع وهو أوسع للمتوسطين. ثم ألف كتاب الكافي أو الكتاب النفيس يذكر الحكم الشرعي الفقهي بدليله. ثم ألف كتاب المغني وهو الكتاب الشامل لفقه المذاهب الأربعة وغيرها من فقه علماء الإسلام، فهو موسوعة وقد وضعه شرحا على متن الخراقي. متن الخراقي أول مؤلف في المذهب الحنبلي، وهو يتكون من عدة ورقات، فشرحه الموفق في كتاب المغني. وهذا يرجع إليه العلماء والذين يريدون الإطلاع على الأقوال والمذاهب بأدلتها لمن بلغوا مرتبة عالية في الفقه. ومن هذا نأخذ أن طلب العلم. Jemaah dimuliakan oleh Allah Azza wa Jalla. Sekarang kita lihat muqaddimah daripada Syekh Shalih Fauzan. Kata beliau, Syekh Shalih Fauzan mengatakan, Imam Muwaffaquddin Abdullah bin Ahmad bin Qudamah al-Maqdisi nisbatan ilal Badad. Beliau dinisbahkan kepada Maqdis, Baitul Maqdis. Kalau kalian dapat ulama-ulama al-Maqdisi kepada Baitul Maqdis Palestina. Nasya'a fiha, beliau hidup di Palestina, tumbuh di Palestina, hidup Palestina, yaitu Baitul Maqdis Palestina. Imam ini adalah tabahar fil ilm. Artinya orang yang betul-betul tabahar. Artinya menjadi lautan ilmu. Tabahar itu tafaqqah. Ya, tafaqqah fid din. Ya, tabahar fid din, jadi lautan dalam ilmu. Wa min jumlatil maqadisah. Dan ini termasuk di antara ulama-ulama yang dikatakan maqadisah. Maqadisah itu Maqdisi. Apa itu? Artinya daripada Baitul Maqdis. Nah, jemaah dimulakan oleh Allah Azza wa Jalla, alladzi tabaharu fil ilmi fil fiqh wal hadits. Beliau pakar dalam masalah ilmu fikih dan hadis. Wa hum 'ala al-madhhab ya al-Hanbali. Beliau berada di atas mazhab Imam Ahmad. Fadal imam wa syekhul mazhab di waktu itu. Beliau adalah merupakan imam di mazhab Imam Ahmad pada zamannya. Yurja'u ilaihi fi hadza, dan kembali orang di dalam menanyakan mazhab Imam Ahmad kepada beliau. Tatalammadza 'alil katsir minal ulama, dan murid beliau banyak sekali, dan beliau mengarang kitab yang sangat banyak dalam masalah fikih, dan fa'allafa hadhil umdah, dan dikarang oleh beliau Umdatul Fiqh ini. Umdatul Fiqh wa umdah li'annaha ya'tamidu 'alaihi fi fiqh mazhab Imam Ahmad, karena ini merupakan kitab pegangan di dalam memahami mazhab Imam Ahmad dalam masalah fikih. Wa qad allafa al-mubtadi'in, ini dikarang kitab oleh beliau khusus untuk para penuntut ilmu pemula. Para pemula dalam bentuk ilmu diberi oleh beliau kitab ini. Kalau itu para pemula untuk ilmu beli kitab ini. Fi talabil ilm. Kemudian dikarang setelah itu kitab Muqni'. Al-Muqni'.
Itu merupakan kitab untuk mutawasid. Artinya tingkat ibtidaiyah, mutawasid, tsanawiyah. Kemudian dikarang kitab Al-Kahfi. Fikih juga dalam mazhab Imam Ahmad juga. Awal kitab An-Nafis. Ia dzukur hukum syar'il fikhi bidalilihi. Di sini diturunkan kepada kita tentang masalah fikih dengan dalilnya. Tsumma allafa kitab Al-Bughni. Bughni kitab yang paling besar daripada mazhab Imam Ahmad. Ya, sama dengan mazhab Imam Syafi'i, kitab Al-Um atau kitab Syarh Muhadzab atau kitab dalam mazhab Imam Hanafi misal Al-Wasit atau kitab dalam mazhab Imam Malik, kitab Tamhid. Itu banyak di kalangan mazhab itu pada rahmatullah mereka memiliki kitab-kitab induk di dalam pembahasan-pembahasan fikih tersebut yang besar-besar gitu ya. Nah, Al-Mughni itu kitab yang meliputi fikih dan mazhab imam yang 4. Di situ beliau turunkan pemikiran-pemikiran pandang mazhab yang 4 tersebut kemudian beliau tarjih dengan sistem ilmu hadis. Fikih hadis kalam para mazhab Imam Ahmad. Wa mawsu'ah. Kita mulai katakan kitab yang meluas. Wa qad wada'ahu syarhan 'ala matan Khiraqi. Dia beliau jadikan syarah daripada matan Khiraqi. Matan Khiraqi awalu mu'allaf li mazhab Imam Ahmad. Matan Khiraqi itu kitab awal fikih yang dikarang dalam mazhab Imam Ahmad. Wa yatakawwanu min 'iddati waraqat. Terdiri daripada jumlah kertas fasarhu muwaffaq fi kitabil Mughni. Disarahkan dalam kitab Mughni. Wa hadza yurja'u ilal ulama, alladziina yuriduna itila' 'ala al-aqwal wa madhahib adillatiha liman balaghu martabatan 'aliyatan fil fiqh. Kitab Al-Bughni itu biasanya para ulama-ulama yang sudah tabahur, yang sudah mendalami ilmu fikih dan sudah sampai kepada derajat ulama ditelaah kitab itu. Ditelaah kemudian diajarkan. Paham oleh mereka kitab Mughni tadi, 15 jilid. Rahimahullah. Kemudian kita beliau selanjutnya, "Min hadza na'khudhu anna talab al-ilmi yakunu bitadarruj syai'an fa syai'a." Dari metode yang dijelaskan oleh Syekh Shalih Fauzan tadi dan metode yang disajikan oleh Imam Ibnu Qudamah tadi, kitab Umdah, Mughni, Khiraqi, Al-Kahfi, An-Nafis, itu metode subhanallah, metode cara bagaimana seorang penuntut ilmu itu belajar. Istidraj. Dari kitab yang singkat terus meningkat terus demikian dia. Tidak langsung melompat ke jenjang sekian tidak. Demikian juga Syekhuna Syekh Muhammad bin Hadi dalam tulisan terbaru beliau tentang masalah Al-Khuttah. Itu memberikan juga kepada kita tuntunan cara mendalami, mempelajari kitab-kitab akidah. Ini kita fikih kan? Fikih Umdah. Kemudian Al-Kahfi, An-Nafis, Al-Mughni, itu kan. Artinya setelah bahasa Inggrisnya step by step gitu kan. Qalilan fa qalila, sedikit demi sedikit. Paham itu? Istidraj. Dan akidah juga Syekhuna Muhammad menjelaskan dalam kitab Khultah tersebut ada di sini. Ya. Itu adalah akidah misalnya. Dari mulai usul thalathah, kitab tauhid, usul subhat dan seterusnya terus meningkat nanti kepada wasithiyah dalam masalah asma wa sifat. Kemudian hamawiyah. Artinya diberikan kita tuntunan belajar itu dari sisi kitab demikian metodenya. Kemudian meluas dia. Kalau dia sudah mumpuni dia mampu dia menelaah ke kitab yang lebih besar daripada itu. Itu boleh, tidak salah. Tapi langsung dia terjun kepada kitab yang besar, itu tidak benar. Rahmatullah. Jadi subhanallah, a'immatus salaf dan a'imah ulama-ulama kita dan para masyayikh kita menentukan demikian. Dan sedikit-sedikit, fala yu'khadu duf'atan wahidah. Ilmu bukan didapatkan satu kali serap. Enggak bisa. Fa idzal insan hawala ya'khudh al-faqh duf'atan wahidah wa bil aqwali wal khilaf la yasulu ala syai'in. Apabila seorang manusia itu mengambil ilmu fikih secara satu drop satu kali dengan pendapat-pendapat para ulama dan khilaf ulama, dia tidak akan mendapatkan sedikit pun daripada fikih itu. Tidak dirasakan zauknya. Dia akan dapat dia bagaimana memahaminya.
Mengambil istinbat hukumnya. Bagaimana rajih dan kurang yang marjuh. Bal yahsulu 'alal hairah. Bahkan dia akan bisa bingung. Bisa bingung dia. Ya. Wala yahsulu 'ala syai'. Tidak mendapat sedikit pun. Bainama law akhadha qaulan wahidan. Sementara kalau dia mengambil suatu pendapat wa fahimahu. Dan kemudian pendapat itu dia pahami. Tsumma tadarraja minhu ila ma huwa awsa' minhu. Kemudian setelah itu dia meningkat apa yang lebih luas daripada pendapat itu. Apa yang lebih luas daripada pandang itu. Mungkin dia mencari kitab yang lain, perbandingan dan sebagainya. Mazhab ini rahmatullah aqwal. Kemudian lihat yang rajih begini, yang marjuh begini. Itu akan membuat nadaj, matang cara berpikir akalnya. Begitu tuntun ulama pada kita dalam masalah ilmu tersebut. Tsumma tadarraj, kemudian terus meningkat. Hakadha yakunu at-ta'allum wa ta'lim. Beginilah metode belajar dan mengajar. Lianna ba'dal muta'alimina al-yawm, lihat bila kepada kita, karena sebagian orang-orang yang muta'alimin. Ta'alimin itu berarti ini. Kalian bisa membedakan muta'allimun, muta'alimun. Kalian sudah belajar sekian kelas atau muta'alimun. Ini baru. Kalau muta'allimun apa? Orang belajar. Kalau muta'alimun. Orang-orang yang mulai pura belajar. Lihat kamu sekalian. Ya, muta'alim itu artinya orang-orang yang pura-pura belajar. Paham itu? Pura belajar. Bukan belajar, pura belajar. Itu muta'alimun nanti. Enggak itu? Lianna ba'dal muta'alimin al-yawm, karena sebagian orang-orang yang pura-pura belajar di hari ini, dhaharu 'alan nas faj'atan wa hum la yamdurusu 'alal balad. Tuh, itu sebab. Subhanallah. Karena sebagian manusia yang pura-pura belajar di hari ini, mereka muncul. Dhaharu artinya muncul. Fa dhaharu 'alan nas, muncul di depan manusia faja'ah. Apa faja'ah? Tiba-tiba. Tadi saya bicara kan? Yang saya bicara tadi kan? Orang tiba muncul. Masya Allah. Hafal kiri kanan. Ribuan hadis hafal oleh dia. Ribuan hadis telaah oleh dia. Quran depan belakang hafal oleh dia. Atas bawah. Dia baca balik. Benar-benar bisa dia. Muncul dia. Terkesima umat melihatnya. Banyak hari ini. Dai YouTuber gitu subhanallah. Doat YouTuber, doat YouTube itu rata-rata hari ini. Tiba-tiba bulan muncul. Banyak pengikutnya. Wah. Senang orang. Diharapkan ini ke depan begini. Tambah lama tambah enggak jelas kata dia. Baru itu sekarang mengatakan tambah-tambah enggak jelas. Kenapa? Ente sama tolol sama dia. Ketika pertama kali muncul, dia terkesima dengan dia. Masya Allah. Kayak tablik itu. Masya Allah gitu. Ya sahabat. Ilmu ini bukan Masya Allah. Ilmu ini din. Ya. Karena itu muncul seseorang yang demikian langsung matang. Itu yang faja'ah. Itu dia katakan syekhun faja'ah. Syekh faja'ah. Paham itu? Syekh tiba-tiba muncul, syekh kurang matang berarti ya, kurang masak, karbitan itu tuh. Subhanallah. Jangan sembarang artinya, pokoknya dimanapun kalian berada, kapanpun kalian jadi dai, jadi seorang ulama, lihat. Yang mudah kita melihat muncul sebulan. Apa kata Syekh Adil mengatakan? Kif kalian katanya. Muncul satu orang. Harwal tu muncul kalian seorang ke belakang, seorang ke belakang. Kayak itu mazhab kalian tu. Jadi itu subhanallah. Perlu bertanya kan? Ya, amman ta'khuduna dinakum. Dari siapa dia mengambil din agamanya? Kapan dia belajar? Sejarah hidupnya itu belajar dari mana? Syukhnya siapa? Itu ada. Ulama salaf kalian baca kita ulama salaf baik Syiar wa Ala Nubala, biografi para ulama. Tidak ada biografi para ulama dari dulu itu tiba-tiba muncul itu nggak ada. Itu setan biasanya, jin itu, bukan manusia. Dia muncul
ditanya ke belakangnya. Kalian lihat Imam Bukhari, Imam Muslim, seluruh aimatus salaf. Garis keturunannya. Gurunya, muridnya. Dari dua sisi itu. Gurunya, muridnya. Kalian lihat kitab Rawa Anhu. Meriwayatkan darinya. Siapa meriwayatkan muridnya? Sebutkan syuyukhu. Siapa syuyukhnya? Fulan sebut. Ini sekarang muncul di YouTube. Masya Allah. Wah. Langsung terkesima. Langsung puji. Langsung terima. Cocologi banyak. Masuk akal kalian. Ya. Bisa orang Barus. Bisa sahabat. Ya, hijrah ke Barus. Masuk akal kan ini? Rasulullah SAW pernah hijrah ke Indonesia. Masuk akal kan itu? Ya seorang kalian akal sehat sajalah. Ya cocok logi ilmu sebab. Kata kalian di antara Madinah Makkah itu, Madinah dengan Madinah Indonesia itu apa? Jalan sedetik apa? Lautan dilalui sebab. Yang jelas kita tahu hijrahnya para sahabat adalah kalau enggak Mekah dengan Habasyah, dua itu aja deh. Habasyah Madinah. Ini enggak hijrah ke Indonesia. Hijrah ke Barus. Kenapa banyak kapur Barus? Pedagang kapur Barus. Subhanallah. Kapur Barus siapa? Cina, Tepekong. Di Cina banyak kapur Barus. Ngapain di sini kan kapur Barus? Seorang makhluk saya lihat kalian jangan terkesima sebabnya mudah sudah diterlihat. Kalian ini subhanallah untuk berkata beliau, li'anna ba'dal muta'allimin al-yawm. Karena orang-orang yang pura-pura belajar di hari ini, dhaharu 'alan nas, mereka muncul di hadapan manusia faja'ah. Tiba-tiba wahum lam yadrusu 'alal ulama. Lihat, mereka tidak pernah belajar di atas para ulama. Katanya dengan si Uwah itu, mana gurunya? Siapa gurunya? Tanya gurunya. Tanya gurunya. Hei Uwah, siapa guru ente? Tanya dia. Siapa yang tahu siapa gurunya? Tidak ada guru jelas. Tidak jelas gurunya. Ya sebab ini ilmu. Tidak salah-salah tidak. Paham itu? Tanya guru siapa gurunya. Nanti kesima dengan muncul orang, kesima dengan titil orang, suara amak, kesima hafalan orang. Banyak orang hafal yang hafal pada dia. Tapi sesat dan menyesatkan. Ada kufur malah. Na'udzubillah suara amak. Allah panggil lihat. Kufur kalau berislam nih. Tapi hafal pada dia. Paham itu? Lam yadrusu alal ulama, itu subhanallah. Walam ya'khudul ilma an ahlihi. Dia tidak mengambil ilmu dari apa? Dari ahlinya. Oleh subhanallah, aimatus salaf sebab membimbing kita jelas. Madzhabus salaf, madzhabul ilm, madzhabut talaqi. Madzhabus salaf, madzhabul ilmu, madzhab talaqi di atas para ulama. Ada garisnya, ada sanadnya, ada gurunya, ada muridnya. Itu salaf itu. Enggak asal muncul aja. Tak jarang mensyekhuk. Bingung dia jawab. Paling nanti ini Azhar. Azhar sumber bala, sumber musibah. Azhar akan dapat salaf oleh. Salaf apa dapat? Salaf pegoda dapat oleh salaf. Azhar. Salaf dapat oleh Azhar. Sampai kiamat akan dapat salaf oleh Azhar. Azhar memerangi Wahabiyah sebab memerangi dakwah Salafiyah. Azhar universiti yang dibangun oleh Ubaidiyin, Nusairin, Ismailiyah, Fatimiyah, Zawran, Ubaidiyin min sulalatil Yahud. Mereka mendirikan Azhar tersebut di zaman di abad keempat Hijriah, subhanallah. Dan orang belajar surah rata-rata adalah orang-orang Asy'ariyah, Maturidiyah memerangi dakwah Salafiyah. Memerangi dakwah Salafiyah, anti kepada Wahabi. Tidak akan dapat oleh kalian orang tamat Azhar jadi Salafi, mustahil. Tidak akan ada. Illa marhaballah mencari di luar dia. Di luar saya dapat oleh, di dalam tidak akan ada. Subhanallah itu Azhar. Muncul di Indonesia. Seluruhnya Depak, MUI. Cuma Syairah Maturidiyah, subhanallah. Itu akidahnya. Akidah kuburiyun. Akidah kubur. Kemudian syirik, bidah, khurafat itu dapat oleh mereka. Dapat salaf, enggak. Rahmatullah. Ya. Lanjutkan. Lihat kalian. Walam ya'khudul ilma an ahlihi.
Wa inna ma saru yutali'una fil kutubi wal mawsu'at wa hum bada'iyuna. Ya. Wa inna ma saru, hanya saja mereka itu yutali'una fil kutub. Mereka baca kitab, wal mawsu'at, mereka baca sebagainya, telaah. Wa hum bada'iyuna laisa indahum syai'un. Mereka itu bada'iyun. Apa bada'iyun? Pemula. Mereka adalah pemula-pemula, laisa indahum syai'. Enggak ada di sisi mereka sedikit pun. Tsumma yaj'alul wahid yatakallamu fi masail ilm. Kemudian mulailah salah seorang mereka berbicara tentang masalah ilmu. Wa yaj'alul mufti, mulai berfatwa. Fatwa ini, akidah mufawwidah. Akidah mengatakan Allah fis sama, istawa ala arsy, enggak bisa kelu lidahnya. Diingkari Allah fis sama, diingkari hadis tentang jariyah yang mengatakan innallaha Allah fis sama, diingkari oleh dia. Wallahi subhanallahi, itu orang paling tolol itu, dan paling rusak dan paling jahal mengingkari hadis jariyah itu. Enggak tahu ilmu dia itu. Diingkari hadis Sahih Muslim. Banyak sekarang tuh. Atau ya arti istiwa kita serahkan kepada Allah. Artinya enggak tahu dia. Hakikatnya enggak tahu dia. Hakikat kita sudah tahu. Hakikat ulama salaf juga enggak tahu. Tapi arti tahu ulama salaf. Ini enggak Ustaz Wah ini subhanallah enggak tahu dia arti istiwa, enggak tahu dia. Tafwid. Ya sebab. Itu yang ngajar umat dari itu lihat. Dipuji oleh dia. Abah sekumpul dari Allah. Abah sekumpul adalah wali daripada waliullah. Merokok waliullah. Khurafat waliullah. Subhanallah. Itu menandakan apa? Karena dasar, ingat. Dasar manhaj telakinya nggak ada. Dia nggak belajar manhaj salaf. Itu akibatnya. Kalau tahu manhaj salaf, nggak dipuji oleh dia itu. Nggak ada yang memuji ahlul bidah kecuali ahlul bidah. Nggak itu. Nggak ada yang memuji ahlul bidah kecuali ahlul bidah. Salafiyun akan ada puji ahlul bidah. Ahlul bidah subhanallah. Nggak perlu kita puji. Tapi karena salafnya, telakinya dengan ulama salaf tidak ada, akhirnya ngambang. Dalam dakwah ngambang. Hari-hari muncul. Itu akan tersingkap siapa? Jangan kalian main. Tersingkap. Allah singkap dia setelah itu. Itu yang muta'alimin. Itu. Mulai fatwa. Fahadhi musibatun alal muslimin. Ini adalah musibah kepada kaum muslimin. Fal ilmu yu'khadhu min abwabihi wa min usulihi. Lihat. Ilmu itu diambil dari pintu-pintunya. Pintu-pintu ilmu dari mana? Daripada para ulama. Ilmu itu diambil daripada pintu-pintunya. Pintu-pintu ulama siapa? Para ulama. Aimatus salaf. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabat, tabi'in, atba'u tabi'in. Dari Aimatul Huda sampai hari ini. Ulama merupakan pintu-pintu ilmu. Mereka memahami. Kita ambil daripada mereka, belajar pada mereka. Ya, wa min usulihi, usul. Tentang akidahnya, akidah rububiyahnya, uluhiyahnya, asma' sifatnya. Harus dipahami oleh dia. Uluhiyah pertama kali. Tentang akidah, uluhiyah. Ibadah kepada Allah Azza wa Jalla. Itu harus ngerti dan paham dia. Harus prakteknya jelas. Ini akidahnya enggak ada. Manhaj apa lagi? Bagaimana? Wa tadarraj bihi syai'an fa syai'an ala ahli ilmi al-ma'rufin. Kemudian dia tadarraj. Meningkat. Sedikit demi sedikit daripada untuk ilmu tersebut di depan para ulama yang ma'rufin. Nah, sekarang tanyalah kepada mereka, ustaz-ustaz itu, pada dai itu, ya, wah itu. Tanya dia, siapa guru ente? Kita tanya sama dia. Kita lihat gurunya siapa. Nampak nanti itu subhanallah, nampak belangnya. Ya, hafal orang banyak hafal sebab. Jin juga banyak hafal dia. Kan itu. Ini mukadimah Rasulullah Fauzan, insyaallah kita bersambung sampai sini loh. Subhanallahi wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.